został założony 3 lata temu. No w zasadzie wtedy, kiedy ja zacząłem się interesować offroadem. Klub założył mój kuzyn Darek. Tak się trzymamy, to taka rodzina powstaje. Spędzanie czasu, nie wiem, na basenach czy cokolwiek, no nie ma takiej adrenaliny, nie ma takiej rozrywki, zabawy. Wyruszamy ku offroadowej przygodzie, którą chcemy wszystkich zarazić. Chcemy pokazać pewną odmianę offroadu. Będziemy jeździli terenami trudnymi do przejechania. My będziemy się starali, żeby te tereny właśnie przejechać. Z pewnością nie zabraknie utonięć w błocie, nie zabraknie używania wyciągarek, lin, taśm. No jednym słowem chcemy pokazać tutaj dosłownie w przenośni, jak błoto potrafi wciągnąć. Rain and look what I done done. And I'll wait for you in the moonlight. I'll wait for you in the dawn. Gdzieś tu krzaki tu pierwszy, na razie jest na razie pierwszy, to do górę nie przykupujesz. Jedziemy, jedź, a gdy wyjdziemy, to tylko będziemy. The flowers and the candy and the card that says I love you are now dripping in a pile on the ground. Don't know what you're doing in there, tell you the truth, I don't care. Please, gotta make the rain stop till my baby comes around. Welcome to hell. Mamy pierwszą przeszkodę, mamy pierwsze utonięcie samochodu. Konieczne jest użycie liny, ale tutaj też chcę zwrócić uwagę na panów, którzy ustawili się na skarbce. To jest tak zwana loża szyderców. Oni zawsze się formują, wszyscy czekają, żeby ta pierwsza osoba utonęła. No i jest dużo podpowiedzi, dziwnych żartów, można to za chwilę będzie usłyszeć. No i wszyscy się przyglądają, co zrobi ten pierwszy samochód. Oni z tego też wyciągają wnioski, bo patrzą, którą linią ten samochód pojedzie, z jaką prędkością. No oni obserwują po prostu, co mają robić albo czego nie mogą zrobić, żeby utonąć.
poszli do przodu, tam jest taka mega wielka dziura. No, pranie to jest masakra. Welcome to hell. Oh, show me where the green grass grows. I wanna lay down in it. Take me to the river, gotta wash away my sins. I didn't mean to hurt him, no, I didn't mean to kill him. But what did he expect when in another's arms he'd been? Take me back there to the last chapter where I'll be forgiven. Gonna hide deep in the countryside, I'm sick of city living. Welcome to hell. Stranger, I bid you farewell. You're a sick, sick beast, and it's too soon to tell your tale. You can't escape from yourself. Broken soul, fractured mind, drunken time, flying blind. Welcome to hell. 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 Dodaj gazu. Ja mówię, jak dodaj gazu? Jadę z góry, sunę, ja tu walczę z tym samym. Dodaj gazu. What lies far beyond this final resting place? I opened up Pandora's box, she slammed it in my face. Fell from grace without a trace. My heart's frigid deathbed with your embrace. Love is a grave. Silence.
dying in my arms. Bury our mistakes, feed them to the worms. You're the one that I hate. Yeah, you are the corpse. This love is a grave, so kill me once more. Welcome to hell. To robimy hobbystycznie. Tu zbierają się przyjaciele, naprawdę dobrzy przyjaciele, z którymi można konie kraść. Jedziemy wspólnie, o tak jak dzisiaj widzieliście. Wszystko świetnie wygląda, wszystko świetnie się składa. Świetna jazda, świetna zabawa. To jest offroad, to nie jest tylko właśnie błoto, to nie jest tylko właśnie wyprawy, ale też relaks i wypoczynek.